1988 ku America kunali chisankho pamene George Bush wa Republican apikisana ndi Michael Dukakis wa Democrat. Pa kampeni Michael analonjeza kuti akadzalowa mboma adzakweza misonkho. Bush atamva zimenezi analumbira komanso kulonjeza kuti adzatsitsa. Plani yake yofuna kunyengerera anthu inatheka ndipo anawina chisankho ndikukhala president 1989. Koma atangoyamba kulamulira misonkho sinatsike. Tinamuona pa 5 November 1990 akusaina bilu yotchedwa Bush Tax Increase. Anakweza misonkho kwa anthu a bizinesi komanso nyumba. Ma America analokhumudwa kwambiri ndi bilu imeneyi chifukwa pa kampeni analonjeza kuti adzatsitsa misonkho. Mwachidule George Bush Senior anamwalira temu imodzi chifukwa anthu sanamvotere pa chisankho cha 1992. Ku Malawi kuno tinalonjezedwa zinthu zambiri mu 2020 kwa pofika tsiku la lero sizinakwanitsidwe. Fetereza wa 4,495 lero tikugula 107,000. Nthawi yamuthalika anthu amagula magalimoto ambiri kuchokera kunja chifukwa forex imapezeka. 2019 mwachitsanzo magalimoto oposa 50,000 analowa mdziko muno kuchokera kunja. Koma kungobwera chakwera anthu asiya kugula magalimoto chifukwa forex kulibe. Malo moti a Malawi agule magalimoto 50,000 ngati mujankachitira mu nthawi yapita akungogula 70,000 okha. Kalekale timagula center 2.8 million kwacha koma pano ndi 11 million. Importation of vehicles yapanga decrease ndi 50% mu nthawi yachakwera. Mukagula galimoto 1.5 million kunja duty ya MRA ku Malawi kuno akuchaja 7 million. Chakwera ndi MCP apa business ya magalimoto ambiri asintha asiya kugulisa magalimoto ndikuyamba kugulisa tomato mtown. Ndiye tikunena kuti 1988 George Bush ananamiza anthu ku America anakhala temu imodzi. Chakwera wanamiza Malawi mu 2020 akhaso temu imodzi. Richard Nixon anapanga resign ngati president wa ku America 1974 zitadziwika kuti amanama pa nkhani yokhuza chiwembu chimene chinachitika ku Watergate complex. Mu nthawi imeneyi asilikali a CIA anapita kukatchola ofesi ya Democratic Party imene ali kumeneko ndi cholinga chofuna kupanga leak information. President Richard Nixon anapanga resign 1974 chifukwa cha nkhani imeneyi. Ku Malawi kuno immigration system yopanga mapassport yapangidwa haki koma president sanapange resign. Amalawi akulephera kupeza mapassport kuti apite kunja kukandi athandizo a mankhwala koma zikhale ng'oma sanapange resign. Why? 1974 Richard Nixon ataona kuti zavuta anapanga resign. Achakwera angobwebwetuka nkumatuza kuti we have to wait for 3 weeks kuti system ya immigration ipangidwe restore. Mwachidule panopa government is shut down. Tilibe soboma ku Malawi kuno. Ndiye if government is shut down mpaka kulephera kupanga mapassport osangopanga resign bwanji kuti anthu ena odziwa ntchito akhalepo. Tikukumbukira 2007 anthu aku Britain analokwiya ndi Tony Blair. Tony Blair ameneyu anawanamiza zokhuza nkhondo ya ku Iraq komanso analephera kubweretsa mtendere pakati pa Israeli ndi Lebanon. Nkhani imeneyi ambiri tikuidziwa. Tony Blair anagwirizana ndi president wa ku America George Bush ndikunama kuti ku Iraq kuli weapons of mass destruction. Anapita kumeneko ndikuyambisa nkhondo kupha anthu mamiliyoni
komanso anapha mtsogoleri wa dzikolo Saddam Hussein. Patsogolo pake zinadziwika kuti amanama. Kuyambira 2006 kunali nkhondo pakati pa Israeli ndi Lebanon, nkhondo imene inaphezaso anthu ambiri. Britain motsogozedwa ndi Tony Blair komanso America amachita support Israel, koma anthu aku Britain samafuna kuti nkhondo imene ipitirire, amafuna pakhale ceasefire. Zotsatira zake anthu anakwiya, pressure itakula, Tony Blair anapanga resign ngati prime minister. Mu 2020 Lazarus Chakwera anaonjeza kuti adzathetsa katangale. Pofika tsiku la lero iyeyu ndiye mfumu ya katangale ku Malawi kuno. Anthu ambiri more than 60% ndi okhumudwa ndi president ameneyu chifukwa chabodza, koma sakupanga resign. Kodi sangatengere chisazo cha Tony Blair amene apanga resign chifukwa chabodza? Boris Johnson anapanga resign ataphwanya malamulo a COVID-19. Corona itabwera mu 2020, boma la Britain lotsogozedwa ndi Boris Johnson linakhazikitsa malamulo. Ena mwa malamulo amenewa anthu azivala maski komanso asapangise misonkhano. Later on iye yemweyu anaphwanya malamulo, anthu anamukira, pressure inakula mpaka anapanga resign. That was June 2023. Ku Malawi kuno Chakwera analandira ndalama za COVID ndikutuza kuti sizibedwa. Patsogolo pake ndalama zoposa 6.2 billion zinadyedwa ngati tomato. Ataona kuti zaululika anapangisa press briefing ndikutuza kuti amanga anthu onse amene anadya ndalamazi, koma mpaka lero palibe ndi mmodzi yemwe amene ali ku ndende. Kondwa Nankhumwa ndi anzake a MCP anadya nawo ndalama zimenezi koma sakumangidwa. Ndiye timanena kuti Boris Johnson wa ku Britain anapanga resign chifukwa chosavala maski, anaphwanya malamulo a COVID-19. Lazarus Chakwera anadya 6.2 billion COVID fund koma sakupanga resign. M'malo mwake akutenga ndalama zakubazo ndi kumalipira akaidi ku prison kuti azikamuthandizira kampeni. Taona Oladi Musa amatuza posachita pompa, iyeyu anamutulutsa ku ndende ndi ndalama za COVID-19. Achakwera atapanda ndalama zija ndi anakamuuza kuti ase ndikutulutsa ku ndende kuno ndikupasa mamiliyoni, uzipita uzikandipangira kampeni. Tikune apa anamutulutsa. Atatuluka Oladi Musa amatuza posachita pompa kunena kuti iyayi ine ndatuluka DPP chifukwa sindikadikire suspension ya 9 months ngati nzima yoyembekezera. Anapita kwa MCP kumenekonso amuuza kuti adikire 2 years ngati njovu yoyembekezera. Akulu amenewa anatentha kwambiri pakatipa, anapangisa ma interview awiri pa Times komanso pa Zodiac ndikumanena kuti APM is not democratic chifukwa kuyimaso pa chisankho. Mbali nayi akupanga support Chakwera amene akuyimaso 2025. Mwachidule MCP yapanga endosi Chakwera, DPP yapanga endosi APM. Koma Oladi Musa ndi anzake MCP akudandaulabe kunena kuti Mutharika asayime. Ndiyebe anthu ambiri akudabwa kunena kuti ndi chifukwa cha MCP akudandaula kuyima kwa Mutharika ngati ndi DPP. Kodi akopa chani? 2014 Chakwera ndi Mutharika anayima pa chisankho, akufunanso kuyima 2025 komanso 2019 ndi 2020 osanayima. Kuonjeza pamenepa Chakwera ndi Mutharika alamulirapo temu imodzi aliyense. Kodi zimene zitanthauza chani? Ngati malamulo akuletsa Mutharika kuyima pa chisankho, Chakweranso akuletsedwa. Ngati Mutharika sali democratic, same applies to Chakwera chifukwa onse apangidwa endosi ndi akuluakulu azipani zawo.